Iya masih banyak udah. Iya. Deh naik duitannya. Pam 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 pam. Asik. Se. Amuh layu dagala oi hati na sanang. Lamo mati pajak talata oto di kandang. Dia layu dah berang. Ina jujayu. Takui lakanai tilang tabaso manurut sajo. Kalau lama tiba jangan lebih auto batanggai. Kama ila awak tampala tio ari. Dan nilang aka kama kadena kadukan. Kini dia namanya sabia baca deni dekan. Kalau pajak mati sadunyo nana mangalakan. Anda kama kapaian nanti bodena tangguangan. Goyang mak sound. Bagai nana ba minum atau pulau kota gantung pantuna dia. Oh ya bi bulan deh ama baran di tahun. Onde gandolamu de puyu tak kunjung balik. Ayo tabau nakalu walau wedang jahe. Raso kalama di karang kuang malam ko. Odai
bang henai karanta urang onde nana babi nida ado pulo risiko onde ati anyo depis kini ado nana bujang kok babi ni risiko barale lawan tua iko Ke iyo ado adi akini nana bujang ai biaka sungai yang ada henna lain nabao ana alare pulo wina di rantau orang ai nana zina akini biya dena lape kana sajo lain buah dahe nama ambil ina jadi ipa taman calon jadi adia ipa udah pulo ba anda akan namuan asa kami ikoina ai jangan masuk nana bak jando iko tarimo iyo atua maksud ko asa mandanga ina kaja urang artinya sakit sekali iyo entah apa nyakitnya kok itulah heran puluh awak dinyo Gara-gara ada inyo yang bicara Yawati. baburukan dia iya lah baburu jando Oke, kan dia nah. iya baru ada san